and uThixo akunyanzelekanga usikelele uzibone into ezibonakayo. Hallelujah. Hayi uthina ngoku basifunda ezibonakalayo. Hallelujah. Uyakwazi uThixo ukukublessa spiritually. Akublesse. Hayi ngoba kasibona isidingo. So uyasidinga nezi. Kodwa usabona isidingo. So ukublessa ngokwamoya. Intsikelelo iza nejoy. I-blessing kaThixo iza ne-happiness. I-blessing kaThixo anthetha into ezawuzamla ziza ngendlela mnyama kuthiwa zii-blessings. Ndithetha ngento ezawuza ngendlela ezizo. Uthi noma umile uthi uThixo unisikelele ibe nenhliziyo yakho ngaphakathi ivuma kanjalo. Ubuqonda uba andinaso esinye isibingelelo endikhwetha ngawuso. Lento ndinayo ayisanga ngendlela mnyama. Le ndawo ndikuyo ndibeka nguThixo kuyo. I'm proud ngayo. Hallelujah. Domsikelela kalomqalekisa kanjani. Osikelele uThixo. Wabona uPhalawu. uSirayeli usikelele uThixo. Noma ndingathetha nthini asoze isiqalekiso sisebenze. Waxela abanize mfana wami. Sibale naye ehamba ngeminyunyuva, ehamba ngecompressor namhlanje, ehlala eTable View, ehlala ngapha eTonton, ehlala eCase River, ehlala eKaifateni, ehlala ngapha unendlu kuzo zonke izindawo. Xa umbuzayo wenza njani athi uThixo unisikelele. Akwazi nokuthandaza, akwazi nokuvulizwa, kodwa ikhona le ndawo. Wathi umntaka klasini ethetha apha ngenye imini loo nto ukhothama kuyo idinga ukuhlaziywa. Ukhothama kuThixo, khala kuThixo, udiphende kuye ngokupheleleyo. Xa uthi Nkosi ndisikelele, Nkosi ndisikelele, uyazi uba nesazela sakho siyafuna. uThixo ndisikelele. uThixo ubonile, wabona isidingo, wanika izinto. Hallelujah. Arotshwa ngabantu bathi basikelelekile kanti bayathakatha. Arotshwa ngabantu bathi basikelele kanti bathwele inkolo yahamba nge-private jet. Babone bephethe izikhankla zemali bethi uThixo unisikelele. Nawo bawathi hayibo kuthelwa ukuthi bengazenze kanti ukhona into abakhala kuzo. uThixo wethu usikelela abaqala. Ukukale wablessa kwentala. Bahleka abantu bathi siyamva uthatha ngezibhime eqhaweni kodwa kanamalo ngeqhaweni. Kodwa iqiniso lithi usikelelekile. Enye nenye ngizawuzela. Ndingamqalekisa kanjani osikelele uThixo. Yema landa ikhona bayenza pha kulamkhukhu. Sukuphosa isiqalekiso nje. Kodwa ndingamqalekisa kanjani osikelele uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele uThixo uyasikelela. Chokulisa kumthandazi mamhlanje ethandaza. Uthi bless me Lord. Thixo njalo bangcwele uyasikelela. Ngexesha lakhe. Sometimes abantu abashumayela kuthiwa bangamaqoqi. Ngoba sithi nashumayela sithi yiza uThixo unento zonke uyanike uyablessa. Abantu bayithathe ngehlolo enyama lodwa. Wathi bakhona abantu phakathi bafuna umsebenzi, abasebenzi bathatha uThixo.
isikiso. Uthixo uyasikelela. Uthixo uyasikelela. Hallelujah. Ngiyamsikelelisa kanjani. Usikelela uThixo. Uthi wena umuntu esoyika nokuthi inkosi imgcinile ngoba bazawuthi abantu igcine into ufuna imali zethu. Igcine ntoni usondliwa sithi sihambe emagqirheni. Igcine ntoni ungenayo nemali le yerent. Uthi wakhala uThixo wakho. Kunendoda kwincwadi yezenzo egama lingu-Aguri uthi bawo andifuni wasisityebi, bawo andifuni kwalihlwempu kodwa ndinike ukuze nje ngigcwalise isisu. Hallelujah. Ungazi lezithi kusikelelekile. Why lo Thixo wakho ezakusikelela welicala loba hayibo wangcwele nditsho ungaphuma apha manje wehle ngale ndlela xa ufika bekhawashi uzofika kule moto nami endiyinqwenyela inqondo ba ngenye imini hey la moto ndiyihalela ufika ipha ethi ndisikelelekile engadawanga iwaphansi. Hallelujah. Kodwa wena ufuna uyaze yakho into uba iza njani yakho insikele ungayicomparish lento ngazazi uba size njani. Hallelujah. Phetha ngohlobo emhlala eK3 ufike njani eK3? I remember sihlala eKomani moto sasinayo yayi-1 yayipolo yayimnyama nayo yayincanca ifa namhlanje nangomso kunzima. Kudlu sahlala kuye eKomani yayiflat encinci ngapha ukuhlala umaka JJ no JJ zagaqa ngapha ukuhlala enye indoda eyayithanda amantombazana kakhulu itoilet lapha phakathi imdaka. Sihlala phasi khonza uThixo. And after that wakuchanda kwezansuku eziya and emveni komtshato maka JJ wachanda ngosengasebenzi wasebenza emveni komtshato immediate emveni komtshato. Abazali baziqonqa ukuthi ipokothi zabo benza indumezulu yomtshato besenza umtshato wentombi yakhe. Xa kwakufana umsebenzi kuyele ekhaya imbiza zomila khokudla. We took a decision uba before senze nantoni na into yokuqala kwimiholo yethu we supply abazali bethu. We provide sinikeza abazali. We took a decision serious. Asinayo indlu, asinazimo siyazifuna into ezibalulekile. Kodwa namhlanje ndingawuqalekisa kanjani usikelelo kuThixo. Ungoyikiswa ngabantu bamhlaba bethetha izinto jonga thina sithanda nokuthandaza thina basikelelo kuba. Funda verse 7. Verse 7. Aya kumpompoza amanzi emiphandeni yakhe, imbewu yakhe ingasemanzini amaninzi. Lamazwi ngamazwi athethwa nguBhalamu. Yena ubizelwe bamakazophoswa isiqalekiso. Xa kefikayo akaphosa isiqalekiso uphosa intsikelelo. Into akayibizeli zoqalekisa abantu xa kefikayo uyabona oluhlanga azohlanga laqalekiswa ngoba luhamba noThixo. Lelo kusikelelo ayakumpompoza amanzi. Futhi ukumkani wakhe ayakumpompoza amanzi. Ayakumpompoza amanzi emiphandeni yakhe. Ayakumpompoza amanzi emiphandeni yakhe. Imbewu yakhe ingasemanzini amaninzi. Qhubeleka. Ukumkani wakhe makabe ngaphezu koAgagi. Uphosa intsikelelo. Qhubeleka. Buziphakamise ubukumkani bakhe. Qhubeleka. uThixo umkhupha eyiphutha. Amendu akhe anjengawenqu. Amen. Uthi makazolwa namandla lamandla ufika uyawanqoma uyawabokhela uyawancoma yafutheka inkosi. Qhubeleka.
uya kuzidla iintlanga ababandezeli bakhe awakhukhuze amathambo abo Nkosi yami uSirayeli lo ya abaphaluse ngeentolo zakhe uyambonga uyamtyatyadula uyamsikelela ya waguqa wabuthuma njengengonyama njengengonyamakazi ngubani na owomvusa hayi Nkosi yami ya qhubelele mabasikelelwe abakusikelelayo baqalekiswe abakuqalekisayo Nkosi yami ya wavutha umsindo kaBhalaki kuBhileham bavutha umsindo wenza into engakubizela ngayo ngawe ndikubizele zoqalekisa abantu ufike yababonke sibuyele emakhaya ke bancwele kubani ongaqalekisa osikeleleyo nguThixo kubani ongaphosa isiqalekiso emntwini uThixo akamsikeleleyo hayi akana direction lo mntana hayi lo mntana uyaduka hayi lo mntana uyalahleka kodwa iqiniso namhlanje siyaliva uThixo xa kemsikelela umuntu wakhe noma ngathetha abathini abantu noma ngathetha abathini abahlali noma ngathetha abathini ikholifi kodwa kekho umuntu onophosa isiqalekiso kuwe ngempumelelo haleluya kubani na onoqalekiso sikelele uThixo mayithanda buza umzalwane wami uyazi ba usikelele kuThixo wena ewe ndiyavuma lo uthethayo unemoto anomoto ewe ndiyavuma lo uthethayo unendlu anandlu ewe ndiyavuma lo nqalekisayo unomsebenzi ongathi ubhatela na umsebenzi kodwa into endiyaziyo ndisikelele kuThixo mhlawumbe intsikelelo ndiyangayiboni ngoku kodwa xa ndijikelela nje hayi ndiyayazi loo nto uThixo undisikelele kubani onoqalekisa sikelele kuThixo haleluya gqibile bacole namhlanje uThixo uyabasikelela abantu bakhe le into asiyithanda kuzo asina shortcut hayi ngathi ithatha ixesha ukufika mabe ndisehlapha kanti urifesa uThixo ngexesha usithi mandisehlapha licebe leliza noSathane lizodileya lentsikelelo eza noThixo khawunyamezele mntana kaThixo uphilela uThixo ngendlela yakhe asuka vele kumangala abantu cela siphakamise isibonisi cela siphakamise isibonisi sonke njengoba silapha nje sinesidingo sonke nje basilapha namhlanje khona isidingo esininzi endisivizwe kaThixo namhlanje esithi akakho umuntu onoqalekisa ngoba usikelelo wena nguThixo asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokhona siyithetha ingekho ngoba siyayazi izwi likaThixo siyadala ngemilomo yethu kungabonakala namhlanje kumnyama kunje kungekho into yokutya kungekho into esikolweni kungekho umsebenzi kodwa uThixo uthi namhlanje akekho onoqalekisa wena usikelele kuye